makhluk halus. Ada juga yang percaya bahwa burung hantu adalah penjaga roh atau memiliki kekuatan untuk melindungi dari bahaya. Di beberapa budaya, burung hantu justru dianggap membawa keberuntungan dan kebijaksanaan. Misalnya, dalam mitologi Yunani, burung hantu dikaitkan dengan Dewi Athena, lambang kecerdasan dan wawasan. Beberapa kepercayaan menyatakan bahwa memelihara burung hantu adalah tindakan melawan alam, karena burung ini adalah simbol kebebasan dan misteri malam. Diyakini pula